Ase amarieta nkorokwa Margaret Kerubo Nyanaro, erinde Tai, ekenyorini ase erieta riaminto. Igo twachire aiga ase egetii gi'ekerenyo, togechirie ase amang'ana abete nyamaiya ase abarai barenge, omwana oito osire omoko agatiga abana ebing'werere, abarai nabo batenogete bakoramana, batagete korwana. Egento eki ngiatogecheti sana. Na egento kende, omoshimiwa oito nyamoko, Joasi nyamache nyamoko asikwe, asikwe sana, asikwe. Abanto baria bakomorama babe engoko korwa bogetutu, nabeire anyare koirana boronge. Nyamoko ominto asikwe nomonto omokarimu, baria nosoro, osoro emamba, bagoteba noretire obwoyo notimogire ango. Onye mwarenge ase eserekari naki mwataete mokorwe? First served, first come, first served. Gose abana abang'ina? Gatwarenge ase eserekari tokarigia chikura na ogokwa na okoba, ntwarenge koreterwa obwoyo. Igo ntogechiri sana ekero abarayia abanene mokoimoka kende. Intwe bono notimogirango twamoire iga, omoraia oito nyamoka asikwe, naende egento kende gwase mwatogechirie bono otore ase. Ase amarieta nkorokwa Pamela Achik, omwana smart ase erieta ria minto. Inche nogokumi nakumirie okora amatanga are, ng'a nario abarai bakonyora ribaga ase okona-gochorania. Rikama okorera ng'a namata, bono omwachiete koreria omomura koria gose omwachiete kobokia amagomba ande. Ndabori iga, nyamoko iga are esenior officer, okora are esenior officer, emono tekogambera Esenior officer, engokomanya iga, mbono gwachoretwe. Nonya na ekerogo toraisaranse omanye ng'a nki kegendererete. Tiga ngotebi iga, nyamoka eye ne etamu ya kabere, akogenda parliament. Naende tiga bono togotebi rero iga, aye tori gocha gotogabani noti mogirango. We are the people of Nyamoko. Intwe twagete chikura, naende manya iga, onye gwachoretwe korwa Kitutu, Tenena abo getutu yao, na intwe togotenenera noti mogirango. Tigana na nyamoko pi, tigana nomwana o nyamache pi, naende igwa mbatebi, Tikorarameka, mutakacha mwenye anataka kitu lazima ainame, inama kwa nyamoko mupate obwoyo, onye tari bo. Oyio otigire efamiri enge twabwanete kogenda kobaremia, lakini tokarora ring'ana ria obosooku. Ekero omosike okorokwa engoko akorama ase inobisa, omosike Joasi Nyamoko. Twakumirie, twakumirie naende twakumirie, ekiagera Nyamoko nomokwaneri oito korwa gusii bwa abachumbe, naende nomochumbe naende nomochumbe ochire chitamu chinde ibere, obwate amasikani aye na erieta riaye sana. Korwa bogetutu ntobwate abasike tosigete sana naende bagochaka twakwana nabwo egasi barigia chikura seita, ntwanya koramana. Omosike Nyambati. Omosike Riraba Timothy, omosike Sadrack Mose, omosike Misaki, babeire abasani baito notomogirango. Bono twakumirie omwana omoke okorokwa engoko ochire iga agotorama. Tata togogotebia ochakera rero omosike, ntokobeka chiboundary otoke ekenyoro kiao otaigosoka. Otake nabo togotachanda onsi ase Nyamira iga iga. Aa Bogirango, West Mogirango na North Mogirango tore egento ekemo na Bogetutu. Lakini gwatagire koreta chimbebe gotwatanana. Tomanye ng'a bogetutu nero, west nero, borabu nero, ase igo twagikeirie amang'ana ayio, egia kabere, intwe tore not mogirango tore eserekari ya UDA, naende nabo twagete chikura. Igo tore goteba ng'a omosike Osoro Silvanus, omosike Nyamoko, abachorire ase ogokorera eserekari na gosukuma ebinto bia eserekari motwe. Two, obwoyo okonyete okoinyansia onga. Ekero omosike oito nyamoka achete akarigia ribaga iga agatonyorera esita atari amagoso akorete. Naye genda seino origie esita ase okanyeti ogende ogende nyansiongo origie obwoyo obekere abanto bao. Tari na goaka siasa etaiyo. Omoiso ntokoigwa ntokoigwa. Amang'ana gwakwanete ase amatanga aria tari maya, intwe korwa iga not mogirango ntogosigete. Okay, egento kende engoko torogetie amasikani ase omosike osoro. Goika omanye nomosike osoro ne echief whip, naende echief whip nomonto omonene Kenya engima, naende echief whip eyio nere egotenerete parliament. Igo bono osoro goika asikwe ase amasikani amanene mono, naende osoro noyoito iga iga Nyamira naba nonye nkorwa Kisii county. Osoro oyio omonyene nere oete omwana oito korwa Nyamira iga iga Enock Omariba egasi. Bono engoko eye nare gokoboria iga. Engencho eyio gwachakire korama osoro, okonya komochoria buna tasoanana namang'ana a nyamira naende otoireire omwana oito egasi. Otaete one okomari babutwe egasi eywo, nomoe? Nomoe obogiye? Nomoe? Naende egento kende nare gokwana, omosike engoko, sika omosike Joash Nyamache Nyamonko. Amang'ana North Mugirango totigere North Mugirango. Tokorwa seino aria bogetutu otaete gocha gotogambera iga iga. Joash Nyamonko ntwamoete chikura na amagoko abere, tiga akore egasi naende Joash Nyamonko osoire obochumbe ase etamu ya kabere. Aye ne aye ne etamu entang'ani ore naende tomaete gose notwairane. Twara amasikani naende bono Nyamira eye neyaito. Tosike, tiga tosikane, tokore egasi amo. Onye toigosika nyamoko, naye ntori gogosika.